Ne sɔbɛkpa n kaari yusesa an be tinsi maa ni. Ni ya ti yɛn ma ti yi naai saha yi beni ti ni tɔɣisi zaŋ kpa yaadib 42 la yɛla. Ni ti gɔsi pilig gbaŋ maa suri yini zaŋ paai 11. Pumpɔŋɔ ti yɛn gɔsa pilig gbaŋ maa suri 12 ni. Naawuni daa booli Ibrahima ka yiɣisi o niriba ni n-chaŋ yaɣisiya. Ni lala taɣibu nua ka Naawuni daa niŋ Anabi Nuhu beebu ni. Amaa ti ya Ibrahima ŋɔ dini maa be ka kukɔa. Ya chɛ ka ti tɔɣisi zaŋ kpa Naawuni ŋɔ daa booli Ibrahima kusi sakinti Naawuni nooli maa seem. Ni Galatians suri 5 di kaali 98 di ka zaŋ paai 21 yɛli ni pumpɔŋɔ n-nyɛ niŋgbina kɔrisi nyɛla zina tumpu ni bunseli kamdisa din be zina tumpu nyuuri dataɣigu ni taaba ni da nyuusigu. Ni a ŋɔ zasa nyɛla bunsesi a ni chɛ ka ninsaali ku nyɛ Naawuni naam. Sai ka ti nya kasi niriba pɔi ka ti nyɛ Naawuni naam. Daŋ ni, Naawuni ŋɔ daa bo Ibrahima maa, o daa yɛli ni ni chɛli i tiŋa ka chaŋ yaɣisiya maa nyɛ wulisi. Ni Asgban puni litaafi ya ni ya wumma ni Naawuni daa chana ti yaa Ibrahima sani ka daa yɛli ni o chɛli o tiŋa ka chaŋ tinsiya ŋɔ yi wulisu. Ni tiŋ nyɛla ninsaali nyaɣili, ninsaali beebu ziya. Ni i boori paai alizanda ni, sai ka chɛ i tiŋ daŋ ni. Di gbini nyɛla di zaŋ i nyaɣa bee di zaŋ i maŋ zasa ka i baɣa bia dunyoo ni. Ni Ibrahima beebu ni, Ibrahima daa bi kɔhiri dunyoo ka nyɛ o beebu zia. O nini zasa daa bea alizanda ni ka alizanda mi n-nyɛ o beebu zia. Ni o daa nya buga jema tiŋa. Ni nyin be yaɣisesa maa, buga jema n-ku nyɛri lala taabu daaziisi maa bee di din kaya an bug sesa an ka ti ni tooi nyɛri la. Amaa sesa beni n-gba nyɛ buga ti beebu ni. Bunseli ti ni wurim ka di gaari Naawuni, a nyɛla baɣa nyɛri baɣa nyaɣa ti beebu ni. Ni o Bebu ni binseli kam di sa ti n zaŋ no saha saha sa din ka o naan zaŋ n be Naawuni tuma ni la, din zaŋ lala taabu saha maa ka chɛri Naawuni tuma maa, di nyɛla bugli nyɛ di. Paɣa kani bebu kani nyɛ buntitali i bebu ni. Ni din pa buyi ni littaafi yɛn Naawuni daa yɛli ti ya Ibrahima ni chɛli i ba yili ka chaŋi. I ba yili nyɛla i nyaɣali, i ba yili nyɛla i tuŋu, i ba yili nyɛ seli kam di sa nyi nyɛri i nyɛri boori mala i ba yili ni. Ni sokam zasa bebu ni i ba yili nyaa din kpa talasi, amaa Naawuni daa yɛla ti ya Ibrahima chɛli i ba yili ka chaŋi. Ni chɛli i ba yili mun gbini wulisa ni yɛ zaɣisa i daaŋa, yɛ zaɣisa i daaŋa. Yisa Masia daa yɛra lala taabu nua littaafi paala ni ŋun kam di sa bu zaɣisi o ba bee o ma bee o niriba ka zaŋ o dopuuli n-doli ma, lala taabu niri ku nyɛ Naawuni naam. Ni i boori nyɛ Naawuni naam, sai ki taki i maŋmaŋ bebu ŋɔ nyɛ seem. Naawuni n-nyɛ i siini ba. Chɛli ba yili maa bu nyaa irin n-chaŋ hoo Ibrahima ŋɔ daa chaŋ seem gba ka che ba yili, amaa di nyɛla i che ka i baɣa zaa be Naawuni yɛla ni. Di bi nyaa i chɛli i ba ni i ma, amaa gilimsi sa an kamda sa din tu ni i tiba jilima sai ki che i tiba lala taabu jilima ka i baɣa za sa din be Naawuni ni. Ni Naawuni daa boora Ibrahima daa zaŋ o baɣa za sa n-niŋ ŋɔni Naawuni ni ka che dunia buna. Ni ti za sa chɛla kpana, ti za sa bela dunia ni ka di nyɛla ti yiya yaɣisiya na. Ti yi yaɣisiya na maa nyɛ alizanda ni, dinzuɣu ti ba yili nyɛla alizanda ni, sai ka ti baɣa ti chɛ binshɛli kam di sa din be dunia ŋɔ ni. Ka ni ti paai alizanda ni yɛ gaafara. Ni Ibrahima Naawuni daa booli la zi nɔpɔŋ buyini ni daŋin booliŋ maa bara o daa booli o ka o daa na bela Mesopotamia. Ni ka m be Ur Chaldeans daa zie la ni, ni Asuri ayopɔi di kaali ayi zaŋ pahi ata ni Yawuma mabisi jilima lan Naawuni maa daa chana ti ba Ibrahima sani ŋun daa na be Mesopotamia la. Pɔi ka o daa yi, pɔi ka o daa be ni Haran, ka daa yɛl o ni chɛli i tiŋa i niriba ka chana tinsia man ya wulisi. Ni ŋun daa be Mesopotamia la ka ti ba jilima lan Naawuni daa chana o sani ka daa yɛl o. Chɛli i tiŋa ni i niriba ka chana tinsia man ya wulisi ni pili gbaŋ maa suri 21 zaŋ di kaali 41 yɛla ni ka Ibrahima ba Tɛra daa zaŋ o ni o bia ni o yaɣiŋ Lɔt ŋun daa nyɛ o yaɣiŋ la, ka zaŋ o bia pɔɣa Sara, ka bɛ zaa daa chaŋ bɛ zaa daa yi Ur ni bɛ chaŋ n-kpe Keenan tiŋgbɔŋ maa ni. Ni Ibrahimma ba daa zaŋmi ni o yaɣiŋa Lɔt ka ba yi ba yaa tiŋa n-chaŋ ni ba chaŋ m-paai Keenan tiŋ ni. Bɔ ka di ŋɔ wulisi ti? Ni di ŋɔ wulisi ti ni ni din tooi niŋ ka bunseesi pam daabu nyɛ suŋa ba tiŋ maa ni, dinzuɣu ka Tɛra Ibrahimma ba daa zaŋ o ni o pɔɣa, Ibrahimma pɔɣa, ni Tɛra yaɣiŋa Lɔt ka bɛ daa chaŋ ni bɛ chaŋ Keenan tiŋgbɔŋ ni maa. Ni bɛ daa wahi Keenan, amaa bɛ daa zaana Haran. Ni boligu yini nyɛla Naawuni daa boli Ibrahimma ŋun daa be Haran tiŋgbaŋ ni la. Ni tuma suuri ayopɔi di kaali anaasi yɛn ni ka Naawuni ni ka o daa yi Kaldian tiŋgbaŋ la ni ka daa chaŋ n-zini Haran. Ni n ni o ba kum nyaaŋa. Ni ni nimaa ka Naawuni daa lan boli Ibrahimma o ba kum nyaaŋa. Pili gbaŋ maa ni suuri 12 di kaali anaasi. Ni Naawuni daa yɛli Ibrahimma, Yim nyi bɛ yaɣisiya maa i barim tinsi bee Yaadin tiŋ maa ka chaŋ yaɣisiya maa ya wulisi. Ti pun kalim di ŋɔ, Tɛra daa zaŋ o bia Ibrahimma ni o bia pɔɣa Sara ni o yaɣiŋa ka bɛ daa yi n-wa Keenan. Ka Naawuni buyima ni Naawuni daa yɛrila Ibrahimma ni yim nyin be yaɣisiya maa ka chaŋ tiŋgbansia ni man ya wulisi. Ni Genesis suuri 12 maa nyɛla Naawuni ŋun daa boli Ibrahimma buyini la. Ni n tooi yɛli daŋ n booligi maa ni n yi booligi maa di waligimsim ŋɔ nyɛ seem. Haran tiŋgbaŋ ni yaa ni Babɛnia ni. Ka dɔɣiriba gba pini m-paasi. Naawuni ŋɔ daa yɛli o che yaɣa sesa bee bun sesa ka chaŋi. Naawuni daa yɛli ni chɛli i dɔɣiriba ka chaŋi. A suri ayopɔi di kaali anaasi. Di suri ayi zaŋ paai ata. Ni Naawuni daa yɛli ti ni ni chɛli i tiŋa ni i dɔɣiriba ka chana tinsia maa yɛ wulisi. Ni boli buyi maa ni di wɔliginsim nyɛla ani. Buyi maa ni litaafi Naawuni daa yɛli ti ni chɛli i tiŋa ni i niriba ka chaŋi. Ni daŋin boligu maa ni Naawuni daa bi yɛli ni o chɛli o ba yili ka chaŋi, amaa n yi boligu la ni Naawuni yɛli o ni ni chɛli i ba yili ka chaŋi. Ni daŋin boligu maa ni Tɛra Ibrahima ba o daa chaŋ ni ni Ibrahima nti chaŋ m-paai Haran ka ba zaa daa be bɛ ni hali ku ti kpi bɛ ni. Amaa n yi boligu maa ni Ibrahima ba daa bi lan dɔli o. Naawuni daa yɛli ni chɛli i ba yili. Ni Ibrahima daa yi Haran ni o ba kum nyaaŋa. Ni i gɔhi litaafi ni Tɛra yuma daa nyɛ yuŋkɔbisiyi ni anu ka daa kpi Haran. Ni Tɛra daa nyɛ yuŋ pisopɔi ka daa dɔɣi Ibrahima. O daa nyɛla yuma ala, Ibrahima daa nyɛla yuma ala ŋun daa yi Haran tiŋgbaŋ ni. Ni Tɛra daa nyɛla yuun kɔbisiyi ni anu ka daa kpi. Ni yuma ala ka Ibrahima daa nya o ba kum ni. Di wuli so Ibrahima daa nyɛla kɔbiga ni pihita ni anu ŋun daa yi Haran. Amaa Genesis suri 12 di kaali anaasi yɛli ni Ibrahima daa nyɛla yuun pisopɔi ni anu ŋun daa yi Haran. So pumpɔŋɔ ŋɔni di nyɛla litaafi bee baŋni dimɔ m-bu niŋ ba laasabu dede ka lala taabu kaala wa bu dɔli wa. Ni Reverend Abraham Park. Ŋun daa suhiri Naawuni ka bamsira, Naawuni daa yɔri o nini zaŋ kpa lala taɣibu kaala ŋɔ ni ka yi ni o bamsim a suŋa. Ni hali Stephen bebu ni o daa bi nya o daa nyɛ bu alizanda daa yoya ka o nya kuga ka bi nyaŋ kaal a. Ni Greek ni ni bachi sia kaŋ ka litaafi tɔɣisi zaŋ kpa ni Tɛra daa kpini maa nyɛla bachi sia kaŋ bi wulisi ninsal ŋun kpi niŋgbina ni la. Ni lala taabu bachi nɔa ka Paul gba daa yɛta ni dabisili kam di sa n kuura m maŋa ka ni tooi be ni Naawuni. Rom din suuri ayobu ni n maa ka Paul daa yɛta. Galatians gba gbaŋ ni Paul daa yɛti ni ti niŋ kpiya ni Yisa Masia pumpɔŋɔ Yisa Masia n-yi be ti ni ka ti chani la. Lala taabu bachi sia ban daa zaŋ wulisi ni Tɛra daa kpini maa ka nyaa bachi sia ka biri wulisi niŋgbina ni kum maa. Litaafi ni ka Yakubu daa chaŋ Egypt ni ku daa kpi. Ni lala taabu ŋun daa sɔbiri Tɛra kum yɛla ŋɔ ŋun daa lan sɔb Yakubu kum ŋɔ yɛla, amaa bachi sɛsa ŋun daa zaŋ n-wulisi Jacob Yakubu kum la nyaa di kukɔa ka che bachi sia ŋun daa zaŋ zaŋ wulisi Tɛra kum la. Dinzuɣu bachi sia ŋun daa zaŋ n-wulisi Tɛra kum la, lala taabu bachi maa wulisirila bunsia din yuui bee bunsia din dee chana ka yaki. Ni niriba pam bɛ ni nya Tɛra din bee Tɛra ti bebu ni ka Tɛra nya din daa wulisi maa gbuni nyɛla o daa yuura Ibrahima Naawuni jema ni nimmoo maa saha maa ni i bebu ni so ni tooi be i bebu ni ka taɣiri ni ka i na bi nya ŋun jem Naawuni di daa sum ni i jem o seem. Bunseri be ni i bebu ni n nyɛla Tɛra nyɛla di yuuri ni ka i bi nya ŋun zaŋ ni maŋ zasa n-tiri Yisa Masia ni ŋɔni nyɛ Tɛra i bebu ni. Ni Naawuni daa yɛtila Ibrahima, chɛli i ba ka chaŋ. Ni yɛlintontiɛ Genesis suri 13 di kaali 1 zaŋ paai 21. Di saha maa Lot ni Ibrahima daaba daa yi piili n-zabi taaba, ka Naawuni daa yɛli Ibrahima, Chɛ ka Lot ni niriba chaŋ ka waligi taaba. Dinzuɣu Ibrahima daa chɛ ka Lot ni o daadam ni o maligi zasa ka ba chaŋ ba kukɔa, ka Ibrahima ni o niriba gba chaŋ ba kukɔa. Ni Ibrahima daa yɛli Lot ni kpɔwa ni tiŋgbaŋ maa ŋɔ, yiɣisim nyin boori chaŋ yaɣisiya, ka n gba chaŋ yaɣisiya din kpalim la. Ni ka Lot ni o Lot daa gaŋi ŋun boori kpa yaɣisiya ni o daadam, ka Ibrahima gba daa kpa din yaɣa kan la. Ni a din pa bunaasi ni, Naawuni daa yɛrila Ibrahima ni o chɛ ka o pɔɣa dabila Hagar ni ŋun dɔɣi bi so ka ya booli Ismail la ni ya chɛ ka ba chaŋ. Ni din daa ti yuura ka Ibrahima ni o pɔɣa Sara daa bi dɔɣira, Sara daa zaŋla o daabil Hagar n-ti o siri Ibrahima ni o dooni mo ka o ni gbaai pua n-dɔɣi bia ka o gba ni nyɛ ba. Amaa ŋun daa ti dɔɣi bia maa nyaaŋa, bɛ daa purila Ismail. Ismail maa di nyaaŋa zaba n-daa yi be Ibrahima yini ni. Di saha ka Naawuni yɛli Ibrahima chɛ ka Ismail ni o ma Hagar ka ba chaŋ. Ibrahima daa bi nya ŋun guusi Naawuni saha maa. Dinzuɣu ka o daa zaŋ o pɔɣa daabili maa ka bɛ daa dɔɣi Ismail. Ni Ibrahima bebu ni o daa ti chana tamsia n-yi baŋ ni ŋun daa niŋ binseli maa daa bi dolisi. I gba bebu ni, i gba bebu ni seli beni n-sum ni i si sakintisi ni i bi niŋ di dede. Ni bebu ni buyi n-ku nyɛri i mali ningbuna ni biisi ka mali siini biisi. Ti siini biisi maa, siini bia maa nyɛla Yisa Masia. Ningbuna ni bia mu nyɛla durunyɔŋ ni buna. Ka n ki ye gaŋi, ye gaŋa Yisa Masia bee durunyɔŋ ni buna n-dɔla. Amaa Ibrahima ŋun daa gaŋa Yisa Masia soli maa, Naawuni boori ma bia maa ka daa dɔla. N susinti ni i bebu ni saha kam zasa i ni gaŋ n Naawuni soli la ka chɛ durunyɔŋ buna ka a chani na bee ka yiri a ni. Ni see ka ti chɛ durunyɔŋ buna zasa ti nyaaŋa. Ni litaafi daa yɛn ni chɛ ka lala taabu daabulɔ ni o bia maa ka ba chaŋ bɔzugu daabulɔ bia maa bee nya bi so ŋun yɛ di i faali. Ni bunnu ni Naawuni daa yɛli Ibrahima ni zaŋ i bia Isaaku m-maali shɛliya n-ti ma. Ka Ibrahima bebu ni o daa bosi ni a bi ŋɔ ni ki yɛta ka o yɛli ni Yakubu i bia gaŋ maa zaŋmi maali shɛliya n-ti ma. Di daa niŋ bunsia din yɛn nyɛ muɣisi pam Ibrahima bebu ni. Tintoon tihisi zaŋ kpa ti maŋmaŋ biisi ni. Ni Ibrahima daa yɛtila o maŋa, Yaa Issahaku nyɛla bi so Naawuni ŋɔ daa bahi ma naŋgban baali ka zaŋ ti ma. Bi yi ni maa n-ku nya o, m bi mali bi so m-paasi. I daa yɛliya ni ŋɔni n-yɛ di n-faali. Pumpɔŋɔ ka yi yɛn ni n zaŋ n maali sɛla n-ku n-ti. Ni ti bebu ni, ti bebu ni, ba ŋɔni bee ma ŋɔni n-ni tooi zaŋ o biinsi m-maali lala taabu shɛli ya, ka di nya i bi yi nini la, i bi gaŋ a, i ka bia m-paasi o zugu, ka di nya Naawuni yɛn zaŋ o kuumi n-ti ma Naawuni, maalimu sɛla, zaŋ o maali sɛla n-ti ma ni niriba ala n-ni tooi niŋ lala. Ni Naawuni daa yɛli ti ni ni lala taabu bia wa ni, lala taabu bia wa ni i yaɣinsi ku ti mali kalli, ban ni ti ŋmani hoo naambo bisi a ni be saŋgbani zuɣu bee mɔɣu bisigu, ba ku ti mali kalli. Ni ka Ibrahima daa yɛti o maŋmaŋa, Di ni ka n dee yɛ diya? N chɛli ka bɛ kuui kasi mali yaɣinsɔ bee n kuumi ka di yɛn bi nya lala taabu yaɣinsɔ? Bee saha shɛli beni ka Naawuni wulisi binshɛli ka di nyɛla zaasi maa ni ki nyaɣa bee o ku yooi nini ki ku nyaɣa ka ni ki yɛ zaŋi. Ni Naawuni, Issahaku daa nyɛla Naawuni ŋun po Naawuni ŋun daa bahi Ibrahima naŋgban bahili ni ŋun dɔɣi ka di shee daa chana n-paali. Ni amaa Hiburu suuri 21 di kaali 29 zaŋ paai 24 yɛti ni yɛda ni Naawuni ŋɔ daa zamsi Ibrahima ni o zaŋ o bia Issahaku m-maali sɛla n-ti o daa bi labi nyaaŋa, o daa niŋ lala naali ni asirisia din daa be Ibrahima sakintihi maa ni, asirisia din daa be bɛ ni. Ni Ibrahima tesa ni o tesa daa yi o daa yi o naali o daa yi tesi ni ka di nyɛla Naawuni ni tooi n bɔ bisi bee Naawuni ni tooi maali bisi bee Naawuni ni tooi zaŋ bisi n chana o bebu ni hali di ka ninsali n yɛ dɔɣiba gba. Ni shɛli daa tɔɣisi ti Ibrahima zaŋ kpa bebu ni. Di daa ni tom pam ni o saki ba, amaa shɛli daa tɔɣisi n-ti o ka o saki n-ti si, ka shɛli daa zaŋ o bia maa ni o maai saliya n-ti Naawuni. Amaa Ibrahima bebu ni Naawuni daa pun buɣisiri o ka di nya o yɛn doli ŋɔ Naawuni sai ka o chɛ o niriba, o chɛ o ba dama o chɛ o tiŋgbaŋ ni o ba yili, o chɛ hali o dɔɣiri gba ka chana ŋɔ Naawuni tooni. Dinzuɣu Naawuni daa pun buɣisiri o ni Dinzuɣu saha shɛli din daa yi paana ka di nya o zaŋ o bia maa maali sɛla n-ti o ka ŋɔ ni bia maa waligi taaba maa, o daa yi o tɛsi ni ka yɛn ai Naawuni ni zaŋ ti o. Hali Naawuni ŋɔ bahi naŋgban bahi ni ni nyɛ biseba maa bani n-chana. Ni saasiya beni ka ti bi gbaai Naawuni ŋɔ niŋ binseli gbinni. Ni Ibrahima daa tesa puni, o tesa daa nya hali n yi ku bia maa, amaa Naawuni ni ne o kum ni. Ka daa yi zaŋ seli kam ni sani Naawuni nusi ni, ka yɛli, Naawuni, n ni ku bia maa, i nya o, di nyɛ suŋa, i bi lahi nya o, amaa i ni tooi doli so sesa nyin chɛ ka i naŋgban bahili maa chana paali m beebu ni. Ni Ibrahima daa bi di niŋa Naawuni yɛda, amaa o daa yɛri ni ni m beebu ni Naawuni boora o zaŋ m beebu n-chɛ ka tiliginsim chana dunia ni. Ni Ibrahima nyɛla yaab so ŋun nyɛ yɛda yaadoo. Ni Ibrahima daa yɛta ni m mi Naawuni ŋun tumdi binsela. Hali ti bebu ni dunia ŋɔ ni pumpɔŋɔ, di kala ti ni nya naali Naawuni ŋun boori o tum dunia ŋɔ ni seem zasa bee Naawuni tiliginsim sooli maa ni ti ni nya naali, amaa ti kul nyɛla ban paɣisi Naawuni tiliginsim sooli zugu maa ni. Ni Ibrahima daa yɛtila o daa yɛtila o daaba maa ni ya guusim kpa ti ya chaŋ ni jem Naawuni ka lamna. Amaa bachisia Ibrahima ŋun daa tɔɣisi ni ti ya lamni na maa ka daa nya pam ka daa bi nya ninvuɣ yini. Dinzuɣu Ibrahima ŋun daa pun tɔɣisi seem maa gbini daa wusiya ni bɛ yi chaŋ ni n-jem ka lan lamna. Dinzuɣu di gbini daa wusi ni ŋɔ Issahaku zasa ni lan labina. Ni ban daa ni wa maa, Issahaku daa tɔɣisi n-ti o ba n-yɛta, M ba, tɔ, ti waya jemigu. Ni o daa tɔɣisi n-ti o ba ni gɔhima, M ba, buɣim ŋɔ daa lan ŋɔ, amaa peola lee ŋun ka ti ku n-nyua n-ti Naawuni maa. Ka Ibrahima daa yɛli o bia maa ni Naawuni ni m-bɔ peo maa na ka ti niŋ ti maai shɛla maa. Ni i gɔhi di daa nyaa ni Naawuni ni m-bɔ Naawuni ni m-bɔ peo maa na ka ti niŋ. Ni Ibrahima ŋun daa ti wuki suu maa tamsia ni o ku o bia maa. Ka kukɔri daa sigina ka o nyaaŋa o daa nya ka piɛ so ŋun yila ŋmɛlim lo n-ʒiya ka Ibrahima daa chɛ o bia maa ka chɛ n-zaŋ lala taba pio maa n-daa maali shɛliya maa. Ni Ibrahima daa yi baŋi Naawuni so ŋun beni ka bi nyɛ Naawuni so ŋun kpi maa gbinni. Naawuni daa yɛti Ibrahima ni, Mani n-nyɛ i Naawuni, Issahaku Naawuni ni Yaakubu Naawuni. Ni o bi nyɛ Naawuni so ŋun kpi, amaa Naawuni so ŋun vɔ. Ni mini saha maa chaŋya, amaa bɔra n-wulisiya bun yini sia ka ti ni naai. Ni Isahaku, Ibrahima ŋɔ daa zaŋ Isahaku ni o maai lala taɣibu shɛla maa n-wulisiri Yisa Masia ŋɔ daa chana n-zaŋ o maŋa maai shɛla seem n-ti ti maa. Ni lala taɣibu shɛla maa n-wulisi ni ti taali ni ti tumbeeri maa zasa, a zasa daa kuni bee a zasa daa kpini. Ni lala taɣibu saha maa, ba daa yi niŋ, ba daa yi maai lala taɣibu shɛla maa gbini wulisi ba yi ku lala taɣibu biŋkɔbigu ka nyɔɣu di wulisi o taali sɛsa a ni kamdi sa a ni ka ba tum maa di buɣim chaŋi. Ya gɔhim na Yisa Masia do puuli maa gba wulisi a lala taɣibu nua. Ni Yisa Masia zim daa yuuni pam, o daa namsiya pam lala taɣibu do puuli zuɣu. Lala maa zuɣu o daa daŋ kum pam do puuli maa ni. Ni Yahudiya din bebu ni, di ŋɔ daa nyɛla bunsia din nyɛ bumbio pam bee di daa be pam ba yi ku ninsaali ŋɔ. Ni ba tisa daa nya ba yi zaŋi n-jaɣili do puuli maa zuɣu. I ni nya ka i nya o mukini ni i zuɣu ni ka vuusim maa bi lahi nyaŋ n-chani dede lala maa n-yɛ chɛ ka i nyaŋ i kpi. Ba bai ti koom, ba bai ti sese la. Ni bai ti niŋ lala taɣibu saha maa bai niŋ lala bai ziya i pɔɣa ni i bihi na i nini ni ka ba boori i pɔɣa maa, i nini ni ka ba doontiri ni i pɔɣa maa, i nini ni ka ba ŋmeeri i bisi ka namsiri ba. Dinzuɣu i ti yaɣa do puuli maa zuɣu, sii ni i kpii dii ningbina ni yaasa lala nua. Ni ka din saha maa ban daa yi zaŋ ba n-yaɣili yaɣisiya zii maa daa nyɛla yaɣisiya tii ŋɔ ku taɣi wuntaŋa. Dinzuɣu lala taɣibu saha maa wuntaŋ maa ku yɛn ŋmeeri ni ni nimmohi. Ni ba bai tii kom ka i puni neema yi piili nti kurigi n-kurigira hali nti tasi ki kpi ka wuntaŋ gba nyɔri. Ni Yisa Masia ŋɔna ba daa zaŋa goosi zupili gba m-pili o ka o noba ni ni o nusi ni kpaasi maa ni zim daa yi ni ka ba daa lan kusi o luɣili ka zim yira. Yisa Masia daa kpi do puuli maa zuɣu ka di gbini wulisira hoo litaafi kurugu ni ban daa maani shɛla seem maan la. Ni Naawuni daa buɣisila Ibrahima, nyin ku yɛn niŋ bunseli maa ŋmana hoo sisi nti bunseli din yɛn niŋ ni nimmohi. To Ibrahima, Naawuni daa wulisila Ibrahima. Ni Yisa Masia ŋɔ yɛ chana n-kpi m-maali shɛla sia n-ti dunia zaa. Ni Yisa Masia kum maa ni bisi pam dɔɣi n-ti Naawuni. Ni Naawuni tɛsa Yisa Masia kum maa ni n-ni tuui niriba pam ya chɛ ka ti susi. Ti ba so ŋun be alizanda ni ti puhisi pam nyin ti ti lala taabu saha ŋɔ. Ni i wurisi ti ni Yisa Masia ŋun chana maali shɛla shia maa di daa pun wurisi ni di daa pun zaŋ li n-wurisi Ibrahima bebu ni ni ka Yisa Masia si daa chana ka nyin daa yɛlisi ma zasanim paali, dini n-ti ti vom, dini n-chɛ ka ti na beni, dini n-ti ti besi paali, ti ba ni ti tiligira. Suŋim ti, suŋim ti ka ti beni m-mali yɛda ni ti ni gba bela tiliginsim sooli maa ni. N suhu nya Yisa Masia ʒim ni m-be sokam ni, ba daansi ni, ni asɔdim ni. Ti pusiya Yisa Masia yuli ni. Ami. Ya chɛ ka ti kpaasi ni pun ti Naawuni.